La plataforma por la que este usuario presentó su petición fue Change.org, medio de reputación cuestionable, pues sufre de ser una fábrica de memes. Los que apoyan esta petición justifican su posición diciendo que existe un excesivo realismo y erotismo en la animación, lo que socava el ímpetu y los gags atractivos en la obra original. Esto hay que cogerlo con pinzas, ya que no es raro que se esté en desacuerdo con la dirección de un trabajo de animación. Un ejemplo de esto es la adaptación al manga de Mob Psycho 100, en donde se mantuvo cierta fidelidad estética con el trabajo de One, autor original